Tagay. Tagay. Kamusta na? Sarap. Sarap yun yung nakaraan. Pre, Sarap next ito. naman ha. Parang the bar. Alam mo yung yung nakaraan dati? Galing. Sarap. Nakuha ko na Pare, sabi mo, pulutan natin na. Gailan? Pare. Okay, thank you pare ha. Wala kasi nun eh. Matawag kita nun eh. Oh. Ha? Pare doon oh. Ay, parang natagay. Uy! Anong pangalan mo? Anak eh. Eh pare, six yan ah. Oy, Jig! Six. Pre, Jig! Ayos Ano ah. pangalan ba yan? Anak eh, pre. Yan. Ayos yung mga pinipili mo Ayos doon ah. ah. Sama ka muna sa amin. Wala, sama ka Dapat ka, sumama ka na lang. Kain niya. Pagpilihan niyo pre ha. Yes. Baka saya kayo dyan. Tagay. Dito naman pre. Sarap. Inuubos mo eh. Talang. Inuubos eh. Ito naman. Oh, pare, tol. Ay, tol, parang nasa langit. Alam mo naman, Bran. Alam mo, masob kami dun kanina eh. Kaya lang. Sige, pare. Ito tayo ng mayor. Natawag namin ni Mayor. Bukas na lang ah. Bukas na lang. Bukas na lang. Kita lang ah. Mayor. Pre, tali ka muna. Pre, inaantok na ako, pre. Tara. Tara.